Moinsen! Vandaag is Saterdag. Nee, Middeweek. För jo is Middeweek, för mi is vandaag Saterdag, wiel ik de Video an Saterdag dreiht hebb. Un ja, ik hebb mi docht, wi sünd ja al bold 200 Abonnenten un irgendwie kennt ji mi ja noch gor nich richtig. Deswegen hebb ik hier nu 10 Fakten över mi för jo. Ik bün 1 Meter 77 groot. Egentlich sünd mien Hoor gor nich root, sonnern blond. Ik bün al siet 8 Johr Vegetarier. As ik lüttjet was, wull ik immer Landwirtin worden. Siet neegsten höör ik heel geern Heintje un dat is kien Scherz. Mien Lieblingsserie is Doctor Who. Ding! Ik fohr för mien Leven geern Longboard. Ik bastel geern Saken ut Filmen na, nett as disse Kette van Luna Lovegood ut Harry Potter. Ik draag för mien Leven geern Polen, obwohl, dat is en Hoot. De letzte Fakt is, ik kann nich kaken. Avers dat seht ji noch. Dat wassen 10 Fakten över mi. Hier köönt ji de Video nu op Düütsch sehn. Un ja, villicht gifft bold mal weer 10 Fakten van mi. Wenn wi 500 Abonnenten hebben of so. Kien Ahnung. Bit dann. Tschüss.